Bonjour et bienvenue sur la chaîne EzeeFrench. Hello and welcome to EzeeFrench. Aujourd'hui, nous allons apprendre 100 adverbes français qui vont améliorer votre français. Today, we'll learn 100 French adverbs to improve your French. Bien. Well. Mal. Badly. Très. Very. Assez. Enough, quite. Trop. Too much. Peu. Little, not much. Beaucoup. A lot. Vite. Quickly. Lentement. Slowly. Souvent. Often. Toujours. Always. Parfois. Sometimes. Jamais. Never. Déjà. Already. Encore. Again. Still. Maintenant. Now. Bientôt. Soon. Hier. Yesterday. Aujourd'hui. Today. Demain. Tomorrow. Après. After. Avant. Before. Ensuite. Then. Next. Puis. Then. Tard. Late. Tôt. Early. Récemment. Recently. Autrefois. Formerly. Soudain. Suddenly. Immédiatement. Immediately. Ici. Here. Là. There. Là-bas. Over there. Partout. Everywhere. Ailleurs. Elsewhere. Dedans. Inside. Dehors. Outside. Loin. Far. Près. Near. Dessus. On top. Dessous. Underneath. Devant. In front. Derrière. Behind. Autour. Around. Nulle part. Nowhere. Ainsi. Thus, so. Ensemble. Together. Seul. Alone. Bien. Well. Mal. Badly. Poliment. Politely. Facilement. Easily. Rapidement. Quickly. Franchement. Frankly. Doucement. Softly. Gently. Sûrement. Surely. Clairement. Clearly. Simplement. Simply. Sérieusement. Seriously. Exactement. Exactly. Tellement. So, so much. Complètement. Completely. Entièrement. Entirely. Fortement. Strongly. Profondément. Deeply. Presque. Almost. Environ. Around. About. Notamment. Notably. Particulièrement. Particularly. Absolument. Absolutely. Totalement. Totally. À peine. Hardly. Davantage. More. Moins. Less. Autant. As much. Heureusement. Fortunately. Malheureusement. Unfortunately. Probablement. Probably. Peut-être. Maybe. Évidemment. Obviously. Certainement. Certainly. Apparemment. Apparently. Sincèrement. Frankly. Sincèrement. Naturellement. Naturally. Sûrement. Surely. Autrement. Otherwise. Donc. Therefore. Enfin. Finally. Pourtant. However. Premièrement. Firstly. Deuxièmement. Secondly. Troisièmement. Thirdly. Ensuite. Then. Next. Finalement. Finally. Néanmoins. Nevertheless. Toutefois. However. Par conséquent. Consequently. En revanche. On the other hand. D'ailleurs. Besides. Moreover. Merci d'avoir regardé. Si vous avez aimé cette vidéo, pensez à liker et à vous abonner à EzeeFrench. Activez la cloche pour recevoir les prochaines leçons. À bientôt, bonne pratique!